Good evening, students. আজিৰ ডেইলি কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছলৈকে আপোনালোকক স্বাগতম। আজিৰ কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ এনালাইচিছত আজি আমি অকল এটা টপিকেই চাম। সেইটো হৈছে এটা ভেৰি ইণ্টাৰেষ্টিং ছাবজেক্ট অন AI collusion. আপোনালোকে গম পাইছে যে যোৱাকালি বিহাৰ ইলেকশ্যনছৰ ডেটছ ডিক্লেয়াৰ কৰা গৈছে, বিকজ অফ উইচ বাকী যোনখিনি ছাৰাউণ্ডিং বা আশে পাশে নিউজবোৰ আছিলে সেইবোৰ মষ্টলি অন দি ইলেকশ্যন কমিশ্যন বা তেওঁলোকৰ জিজিছৰ এই যোনবোৰ এডিশ্যনেল ডিটেইলছ আছিলে সেইবোৰৰ ওপৰত। আৰু তাৰ এডিশ্যনেল আৰু এটা আজি নিউজ আছিলে, সেইটো হৈছে আপোনাৰ সোনম ৱাংচুকৰ কেছটো, যোনটো নেকি তেখেতক আমি গম পাইছোঁ যে NSA আণ্ডাৰ তেখেতক ডিটেইন কৰা গৈছে গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়াই। এতিয়া সেই ডিটেনশ্যনটোক চেলেঞ্জ কৰি তেখেতৰ ৱাইফ ডক্টৰ আংমো তেখেতে এখন হেবিছ কৰ্পাছ পেটিশ্যন ফাইল কৰিছিলে সুপ্ৰিম কোৰ্টত। সেই কেছটো হিয়াৰিং আছিলে যোৱাকালি। গতিকে এই কেছটোক ৰিলেটেড হৈ পিনে 6 শিডিউল এৰিয়া বা তেওঁলোকে যি বিচাৰি আছিল লাডাখত, আৰু তাৰ লগতে NSAৰ যোনটো ডিটেনশ্যন সেইটো কিমান ছাকচেছফুল হৈছে আজিলৈকে বা কিমান ফল্ছ ডিটেনশ্যনছ হৈছে, তাৰ ৱে ফৰৱাৰ্ড, এই গোটেইখিনি বস্তু অলৰেডি কাভাৰ কৰা গৈছে আমাৰ প্ৰিভিয়াছ লেকচাৰ্ছত। আপোনালোকে অকণমান সেইখিনি যদি চাই লয় আপোনালোকৰ কাৰণে ভাল। আহক আমি এতিয়া আগবাঢ়িছোঁ। অলৰেডি আমি কৈছোঁ যে ভেৰি ইণ্টাৰেষ্টিং টপিক টুডে, collusion gatekeeping in AI. আৰু why is this particular subject important আজি? Because CCI, that is your Competition Commission of India, তেওঁলোকে এখন নতুন ৰিপৰ্ট এখন ভেৰি ৰিচেণ্টলি পাব্লিছ কৰিছে, য'ত গোটেইখিনি যোনবোৰ কথা which is rotating around AI collusion বা ষ্ট্ৰাকচাৰেল চেঞ্জেছ বা যোনখিনি চেলেঞ্জেছ আছে, এই গোটেইখিনি বস্তু তেওঁলোকে অলপমান ষ্টাডি কৰিছে। আৰু সেই ৰিপৰ্টখনৰ ৰেকমেণ্ডেশ্যনটো আমাৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেণ্ট হৈ যায় কিহৰ পাৰ্চপেক্টিভত, যেতিয়া মেইনছত আমি লিখিবলগীয়া হৈ যায় বা এইবোৰ কেতিয়াবা এছেটো কামত আহি যায়, ৰাইট? চ' মুভিং অন, আৰু এডিশ্যনেল CCIৰ ওপৰত আমি অকণমান এটা ভেৰি বেচিক আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিং এটা আমি ল'ম। Right, so the verticals that we shall be discussing today is why is it in news, recommendations definitely, অকণমান আমি এডিশ্যনেল ডেটা চাম, তাতে নিউজত এডিশ্যনেল ডেটা কিছুমান আছিলে যে কাৰেণ্ট মাৰ্কেটখন কিমান ডাঙৰ, ভৱিষ্যতলৈকে মাৰ্কেটখন কিমান বেছি তেওঁলোকে মাৰ্কেটখন গ্ৰ' কৰিব, এই এনেকুৱা সৰু সৰু ডেটা আপোনালোকে মেইনছৰ আনচাৰ্ছত ডেফিনেটলি ফিড ইন কৰিব পাৰে, ৰাইট? চ' AI collusion কি হয়, which is a very interesting concept altogether, বা তাতে ভাৰতৰ যোনখন ভাৰতৰ এই কনটেক্সটত, ৰেগুলেটিং AI কনটেক্সটত ভাৰতৰ বৰ্তমান পজিশ্যনটো কি হয় বাকী ৰাজ্যৰ তুলনাত, when it comes to UK, when it comes to EU, when it comes to China, US, তেওঁলোকৰ এপ্ৰ'চটো কি হয় আৰু ইণ্ডিয়াৰ এপ্ৰ'চটো কি হয়, এইখিনি আমি অকণমান এটা ডিছকাশ্যন এটা কৰিম। এণ্ড অফক'ৰ্ছ লাষ্টলি কম্পিটিশ্যন কমিশ্যন অফ ইণ্ডিয়া, ভেৰি বেচিক আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিং এটা ল'ম, সেইটো কি হয় কি নহয় অলৰেডি কাভাৰ কৰা হৈছে, সেইখিনি আপোনালোকে অকণমান চাব। এণ্ড CCI বিকামছ ইম্পৰ্টেণ্ট বাই বিকজ এইটো বডিয়ে এই গোটেই ৰিপৰ্টখন আপোনালোকক আমালোকে প্ৰেজেণ্ট কৰিছে। চ' মুভিং ফৰৱাৰ্ড, this we have already covered. Right, so recommendations. Before we go off to recommendations, মই আপোনালোকক বিচাৰিছোঁ যে AI collusionটো কি হয় সেইটো আমি অলপ বুজি লওঁ। যেতিয়া আমি collusionটো AI collusion কি হয় সেইটো বুজি ল'ম, that is when we can understand the recommendations better. So যদি আপোনালোকে ভেৰি টেকনিকেল ডেফিনেশ্যনটো যদি চাবলৈ যায় যে AI collusion হয় কি, this is the very technical one, right? The AI collusion means collusion in the presence of certain market features that are commonly associated with computers in general or algorithms. Second part to jodi apnaloke sabole jay, it comes about the AI collusion also refers to how algorithms may learn to collude as distinct from humans, putting aside issues related to price monitoring. Please be clear about the word price monitoring, or the ability to rapidly change prices. This is a very technical definition, right? I'm quite sure this is অকণমান এটা ফেক পিকচাৰ এখন বা এটা ভেগ পিকচাৰ এখন ক্ৰিয়েট কৰিছে। চ' লেটছ ইন এ ভেৰি জেনেৰেল পাৰ্লান্স আমি বুজিবলৈ চেষ্টা কৰোঁ যে AI collusionটো হয় কি। ফৰ এক্সাম্পল চে very recently, let me give you an example. Very recently USৰ মাৰ্কেটত এটা particular organization আছে, এটা algorithm database এটা, it's called real page, I believe. So real page কি কৰিছে, সেই জেগাটোৰ সাৰাউণ্ডিং যিমানখিনি মানুহে ঘৰ ৰেণ্টত দি আছে বা যোনে নেকি ৰেণ্টত ঘৰটো লৈ আছে, এই গোটেইখিনি ডেটা তেওঁলোকে এনালাইজ কৰি আছে, ফাইন। সে ফৰ দ্যাট মেটাৰ 80% অফ দ্য পিপল হু আৰ লিভিং ইন দ্যাট পাৰ্টিকুলাৰ লোকেলিটি, তেওঁলোকে যদি এই পাৰ্টিকুলাৰ এলগৰিথমটো বা এই পাৰ্টিকুলাৰ যোনটো এপ্লিকেশ্যন সেইটো যদি ইউজ কৰি আছে, চ' আল্টিমেটলি কনচেপ্টটো এইটো হৈছে যে ইউ আৰ ডিপেণ্ডিং অন দ্য ৰেটছ, যোনটো আপুনি ৰেটত ৰেণ্ট ল'ব বা দিব, সেই যোনটো এপ্লিকেশ্যনে আপোনাক AI ইউজ কৰি পিনে এটা ডেফিনেটিভ পাৰ্লান্স এটা দিছে, আপুনি সেইটোৰ ওপৰত বেছি ডিপেণ্ড কৰি আছে, ৰাইট? চ' দিছ পাৰ্টিকুলাৰ অৰ্গেনাইজেশ্যন, দিছ পাৰ্টিকুলাৰ AI algorithm, it is basing its judgment based on whatever data it has. গতিকে আল্টিমেটলি যদি আপুনি চাবলৈ যায়, সি এটা
এলগৰিদমটোৱে নিজাকে এটা মাৰ্কেটখনত কিমান ৰেট চলি আছে, মাৰ্কেটখনত কিমান ৰেট দিব পৰা যায়, এটা ৰিয়েল টাইম ডেটাবেছত তেওঁলোকে আপডেট কৰি আছে, এণ্ড দেৰফৰ ইট হেজ গট অল দ্য ডেটা অফ দ্য চাৰাউণ্ডিং এৰিয়া। চ' আল্টিমেটলি যোনটো ৰেণ্ট ফিক্সেশ্যন হৈ আছে, সেই ৰেণ্ট ফিক্সেশ্যনটো আপুনি মানুহে ইণ্ডিভিজুৱেলি নাই কৰা। সেই ৰেণ্ট ফিক্সেশ্যনটো কাৰ আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিঙত হৈ আছে, যে AI টোৱে কি এটা আপোনাক ডেটা দিছে, ৰাইট? চ' গতিকে এই যোনটো এটা কনচিডাৰেশ্যন, যে AI টোৱে নজনাকে হিউমেন কেপাচিটিক সাৰপাছ কৰি পিনে তেওঁলোকে এটা ডেফিনেটিভ এটা প্ৰাইচ ষ্ট্ৰাকচাৰিং এটা যোনটো তেওঁলোকে ডিনোট কৰিবলৈ চেষ্টা কৰি আছে, এইটোক এটা কাৰ্টেল হিচাপে এটা নতুন এটা চিষ্টেম এটা চলি আছে, য'ত নেকি হিউমেন ইণ্টাৰফিয়াৰেঞ্চ ইজ এ ভেৰি ভেৰি লিমিটেড। এই গোটেই বস্তুটোক হৈছে AI কলিউজন এলগৰিথমিক, যোনটো আপুনি মাৰ্কেট প্ৰাইচিং বুলি কয়, আৰু এই গোটেই আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিংটোৰ ওপৰত বেছ কৰি পিনে এই যোনখিনি ৰেকমেণ্ডেশ্যনছ আছে, আমি সেইটোলৈকে বুজিবলৈ চেষ্টা কৰিম। So now let us go back to these recommendations যে CCI আমাক কৈছে কি। চাওক, আমি এইমাত্ৰ গম পালো যে যাৰ হাতত ডেটা থাকিব, ৰাইট? নাও দিছ পাৰ্টিকুলাৰ এপ্লিকেশ্যন বা যোনটো আমি এইমাত্ৰ কথা পাতিলো ৰিয়েল পেজ, দিছ পাৰ্টিকুলাৰ থিং could actually determine on the prices. Why? Because তেওঁলোকৰ হাতত সেই ডেটাখিনি আছিলে। The set of data is very very important. যদি সেই set of data নাথাকে, on what conditioning shall you be determining the prices, or বাকি যোনখিনি আপোনাৰ decisions আছে, right? So therefore recommendation to কি দিছে, just understand যে সেই বস্তুটো ইস্যুটো কি হয়। যদি আপুনি ইস্যুটো বুজি পায়, তাৰ recommendation খিনি আপোনাক they will make sense, right? Let's now go to them. Potential of big market enterprises to have an unfair market advantage due to their control over data sets and other computational resources. Makes sense, right? Jodi anything has to make a intrusion into the market, jodi hetu disruption ta create koribo lage, amak hatot ki lagibo, amak data lagibo. So gotike data hat ka hatot thakibo lage, because data is expensive, we know that, right? So because data is expensive, কোনে কিনিব পাৰিব? All these big companies, big players, right? So যদি ডাঙৰ কোম্পানী এটাই যদি সেই বস্তুখিনি কিনিব পৰা অৱস্থাত থাকে, what is this going to do? এই যোনখিনি small companies আছে, the smaller firms, this is going to have an impact on so conditionings, right? যেতিয়া তেওঁলোকে গ্ৰো কৰিব নোৱাৰিব, there is an unfair advantage, এটা monopoly এটা ক্ৰিয়েট হৈ যাব, যাৰ কাৰণে what we have is Competition Commission of India. Competition Commission of India কি কৰে, যে এটা fair যাতে ট্ৰেড এটা চলে, যাতে এটা ফেয়াৰ কম্পিটিশ্যন এটা হয় মাৰ্কেটত, এই বস্তুখিনি কোনে চাই? CCI চাই। আই এম কোৱাইট শ্যোৰ এই যোনটো AI কলিউজন আছিলে, হয় কি, ৰেকমেণ্ডেশ্যনটো কিয় দিলে, এণ্ড why is CCI telling us about this? I have just made you understand, right? Going to the next point, next recommendation, they কৈছে কি there is a risk of algorithm level collusion for manipulation of price fixing. Just discussed about it, যে কি হয় AI collusion আৰু কিহৰ কাৰণে এইটো এটা concern হয়, right? Now of course again entry level barriers for AI companies, financing or কাৰণে এটা issue হৈ যায়, skilled workforce or কাৰণে এটা issue হৈ যায়. So these are the recommendations, right? Going down again, CCI কৈ কি আছে যে AI regulation to হ'ব লাগে, right? ইণ্ডিয়াত সেক্টৰেল ৱেজত ক'বাত না ক'বাত আমাৰ ইন চাংস কিছুমান ৰেকমেণ্ডেশ্যনছ আছে, কিন্তু এটা কমপ্লিট হোলিষ্টিক এটা আইডিয়া এটা নাই, এটা কমপ্লিট এটা ক্লিয়াৰ set of understanding নাই যে AI regulation হ'ব কেনেকৈ লাগে। For example, if we need to talk about EU, if we need to talk about UK, if we need to talk about US, Canada, তেওঁলোকৰ এটা for example China also, even China is understanding such ideas. গতিকে তেওঁলোকৰ এটা ডেফিনেটিভ সেট অফ ৰেগুলেশ্যনছ আছে, যে এইখিনি হ'লে এইখিনি হ'ব, এইখিনি হ'লে এইখিনি হ'ব। গতিকে কাৰোবাৰ সেক্টৰেল ৱেজ আছে, ফৰ এক্সাম্পল US, দে হেভ সেক্টৰেল আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিংছ, যে এইটো সেক্টৰত AI এইখিনিহে কৰিব পাৰিব, সেইটো সেক্টৰত AI এইখিনিলৈকে যাব পাৰিব। চ' ইণ্ডিয়াত আজিলৈকে তেনেকুৱা ক্লিয়াৰ ডিমাৰ্কেশ্যনছ নাই। চ' which all of us have understood by now that this is important, but then we are definitely going towards it. So CCI tells us that there is a clear need for proportionate safeguards, transparency standards, industry-led self-regulation to ensure safe, ethical, inclusive use of AI. গতিকে comprehensive ideation of the regulations are very much a requirement at this moment of time, right? তাৰ next to যোনটো দিছে, this is a very important understanding, যোনটো নেকি CCI কৈ আছে
যে CCI held that the enterprises should carry out self audits তেওঁলোকৰ AI governance or system to কেনেকৈ চলি আছে গতিকে self audit কৰিবৰ কাৰণে তেওঁলোকে এটা recommendation দিছে and these recommendations can very well be a part of your GS3 answer right ক'বাত হয়তো চাগে GS2 to include কৰিব আপোনালোকে পাৰিব and AI facilitated collusion যোনটো আমি already বহুত briefly discuss কৰিছো যে it's one of the biggest concern across the stakeholders so যিমান stakeholders আছে ডাঙৰ হওক সৰু হওক makes no sense but কি কৈছে তেওঁলোকে সবে এটা কথাই কৈছে যে AI algorithmic যোনটো pricing situation হয় বা যোনটো AI collusion হয় this is a threat to the self growing and the fair market right গতিকে হেতু কাৰণে competition commission এইখিনি set of recommendation দিছে of course এইখিনি অসমীয়াত আছে আপোনালোকে দেখিব পাৰিছে and দুটামান additional data why AI is such an important thing আমি সবেই জানো সেই বস্তুটো মার্কেট ভ্যালু বহুত বেশি আছে আপোনালোকে স্লাইডত দেখিছে যে কারেন্টলি গ্লোবাল সিন টু হৈছে it is valued at some USD 240 approximately 240 billion dollars কিন্তু this is believed to grow until $1 trillion কেতিয়ালৈকে আপোনাৰ 2031 ত ইন্ডিয়াৰ যদি কথা আপোনালোকে চাবলৈ যায় ইন্ডিয়াৰ কারেন্ট মার্কেট ভ্যালু is around 7 বা 8 billion dollars which is going to increase until 31 or $32 billion by 2031 so যেহেতু এখন প্ৰকাণ্ড মার্কেট গতিকে এই মিসইউজ বুৰ হক বা এই যোনবোৰ deteriorating situations বুৰ হয় কোবাত না কোবাত যাতে regulate কৰিব পাৰে that's why CCI আমাক in হেখন দিছে about AI collusion আমি পঢ়িছো so এটা বৰ্তমান আমি ইন্ডিয়াৰ পজিশনটো কি হয় while we are wanting to regulate AI ঠিক আছে India currently we are lacking any official national AI strategy hetu ami already gom paiso India ki hisabe chaise India a holistic idea that chaise that a comprehensive way must align its commitment to the SDGs that SDG goals for a commitment that thake economic growth to correct hoy that SDG logo to alignment to thake logote you can see that India is wanting to adopt a gradual phase-led approach towards developing a fair and inclusive AI system, taking into account diverse needs and challenges of its population. So, India's onto an approach that's very comprehensive and across the sectors, multi-sectoral India bisari ase. While if we need to talk about China and UK specifically, তেওঁলোকে যোনটো তাৰ risk taking factor to risk কিমান আছে তেওঁলোকে সেইখিনি evaluate কৰি আছে right while US is wanting to take it through across the sectors গতিকে এই approaches বোৰ অকনমান country specific different হয় এতিয়া now it comes to India যেতিয়া নীতি আয়োগে 2018 ত এখন document এখন দিছিল I think this is being covered in the second point of your slide or the slide national strategy on artificial intelligence এখন mostly accepted to হয় কিন্তু official government এখনৰ ওপৰত budget নাই কৰা because of which এটা definitive structuring to আছে কিন্তু official strategy যদি আমি কবলৈ যাওঁ হেতু নহয় কোবাত না কোবাত we definitely have India AI strategy সেই vision to আমাৰ হাতত আছে কিন্তু সেই vision to regulation atke বেছি AI ক আমি কেনেকে help কৰিব পাৰো এই economy খনক develop কৰিবৰ কাৰণে so হেতু ওপৰত আমি বেছি চাই আছো in this context I would also request you people যে আপোনালোকে India AI যোনটো mission আছে যোনটো strategy আছে হেতু এটা separately এবাৰ study কৰি লব right mostly এখিনি আমি cover কৰিছো India wants to make judicious use of AI systems, foster innovation, mitigating potential risks. But just like I told you, different other countries have got different approaches. So while we talk about India, these are the considerations which matter mostly to us, right? Ekhini amar ohomiyat ase. Ei gutei khini upor ami kotha patiso very well. Because CCI etu bostu dise, aru moi etu bostu gom paiso je CCI has already been covered. So just a quick recap at a revision buli apnaloke dhori lok fine CCI ki hoy it's a statutory body ki hor under commission kora goisile statutory body hoy ji hetu ekhon amak legislation lagibo tar karone statute eta lagibo statute kon ki hoy competition act of 2002 right currently it is being served ki hor under
মিনিষ্ট্ৰী অফ কৰ্পৰেট এফেয়াৰ্ছ ৰাইট আমি অলৰেডি অলপমান বুজিব পাৰিছোৱে যে কম্পিটিশ্যন কমিশ্যনটো কি হয় মানে কিয় এষ্টাব্লিছ কৰা গৈছিলে such that এটা ফেয়াৰ কম্পিটিশ্যন এটা এষ্টাব্লিছ হয় ইণ্ডিয়ান মাৰ্কেটখনত ক'ৰবাত না ক'ৰবাত সেই যোনটো ডিষ্টৰ্টিং ট্ৰেডৰ যোনটো এটা এছপেক্ট এটা আছে বোলে এখন ডাঙৰ বিজনেছ এটা সৰু বিজনেছক এটা যোনটো কম্পিটিশ্যন দিব পাৰে চ' সেই যাতে এই গোটেই চিষ্টেমটো এটা ফেয়াৰনেছ এটা থাকে এই বস্তুবোৰৰ কাৰণে আমাৰ হাতত CCI আছে আৰু চিগনিফিকেঞ্চ লাইজ ইন ফষ্টাৰিং a very healthy competitive environment এটা সেইটো আমি পঢ়িছোঁ চ' মোষ্টলি অবজেক্টিভছ কিছুমান আছে এইখিনি আপোনালোকে চাই ল'ব জাষ্ট এটা শ্বৰ্ট ৰিকেপ এটা কৰিলোঁ যে constitutional status to ki hai is it a constitutional body statutory body ki hai this becomes important from a prelims perspective right mostly aji ami cover কথা পাতিলো কিহৰ ওপৰত AI collusion আৰু CCI তাৰ ওপৰত কি recommendations দিছে right আজি কিছুমান very important mains perspectiveত articles আছে মই হেগিটা ইয়াতে ডিটেইলছটো কভাৰ নাই কৰা কিন্তু মই আপোনালোকৰ কাৰণে ইজি কৰি দিছো and providing you with the headlines of so and so topics কোনখন newspaper কোনটো page such that apuni apnaloke eta just eta you can go through it tate কিছুমান important points আছে which you can find it for yourself right এইগিটা হৈছে important topic যে geopolitical balancing should not take India too far away from the West we have been quite recently seeing যে আমাৰ যোনটো multilateral aspect to asle ba multilateral approach যে আমি প্ৰত্যেকখন কান্ট্ৰি লগত ইকুইডিস্টেন্স এটা মেইনটেইন কৰিম এটা আগৰ যোনটো আমাৰ কনসেপচন আসলে নামৰ নন এলাইনমেন্ট এটা নন এলাইনমেন্ট হৈ থকা না এটা হৈছে মাল্টি এলাইনমেন্ট ৰাইট এই মাল্টি এলাইনমেন্টে আমাৰ কিছুখিনি ওয়েষ্টৰ পৰা অলপমান আঁতৰাই আনিছে নেকি এই বস্তুখিনিৰ ওপৰত কথা পাতিছে এই নিউজপেপাৰ আৰ্টিকেলটোৰ ওপৰত গতিকে সেইখিনি আপোনালোকে চাব পাৰে this becomes a very wonderful question on GS2 international relations and also essay topic এটা হৈ যাব পাৰে Indian Express page number 11 the second important is on sir all did not end well right so গমে পাইছে বিহাৰ context বিহাৰ election চলি আৰম্ভ হ'ব গতিকে তাৰ কনটেক্সটত এটো লিখাইছে Indian Express page number 9 why immune system doesn't attack the body etu eta article hoy because recently he junto amar Nobel prize dia gol so tar upor eta ase this becomes important from both perspectives prelims as well as mains so Indian Express explain page eta ase and Assam Tribune page number 4 eta editorial eta asile investing in nutrition to secure futures right so a saita article news mains perspective opra I find is important gotike egita jodi apnaloke ebar nije sai loy it will be better for you ajir karone imanei asle all the very best have a very good night thank you